don finish. You for keep inside, na ma sit down quick, quick. Una good evening and welcome on top of the night show for today for Wazobia TV channel 195 on top your StarTimes decoder. My name na Nedu underscore for don hear Katim. See her rather as she take dance. I don't know wetin they use me. They use music do you? I don't know, Nedu. I was born with music in my vein, so I'm just listening to my inner listening spiritual something. Ndi on keme fe na say that thing in English. But Nedu, oh, me and Nedu dey wear the same cloth. But Nedu no be so. Now why you no tie this your tie well? E dey hook me. If I tie am, e on agbadom no nu. E go hook me for neck. Wetin? No, now Nedu no be so. They suppose leave am. Na your tie. Na your tie. Nedu, you no be like this when you comot house o. Leave am. Wear your jacket. I wear am like that. My jacket, e dey inside motor. I be carry the jacket. I be not putting the thing. My brother, I no fit breathe. No fit swallow spit again. I no fit swallow spit. I no even fit breathe well. Oya, go bring the jacket. I come, no, I no dey go. Why now? Anyway, una welcome. Nedu, you don spoil this cloth as we plan am to wear before. But white dey now. See, white, white to match. No, but everything get to be perfect now. E leave am like that for today. Make it not perfect. Make it not perfect. But you like me and Nedu cloth? Not be Nedu. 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 I know this Nedu now. It remind me of one girl wey come audition. That one audition wey they dey do. Not be they go ask the girl say, okay, is it only you? He said, no, we are two. We are two. We are two. It's the two of us. Anyway, una go don dey see say we get person wey dey inside studio already with us for today. Yes, so no other person than the, in fact, this guy, I go call him Shrine. The way I take call Samuel Okposo Shrine on top of gospel music matter, I go call him Shrine. Tim Godfrey. Welcome, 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 welcome. I be big fans. Yeah, big fans. Oh. With the X. I'm a fans. I like you. Nice, nice. All join. AC fans, I'm a time. In case you don't know, those of una know Tim Godfrey already on top gospel music level and then inspirational music level. Because some gospel artists now don dey leave gospel small small. And you know say in dey always dey come the cool praise. Yo, my brother. Oh, yeah, my Kwara, you feel like the Lord himself has spoke to you. Say, I say, minister unto your very soul and make your soul very feel with hunger. No, it satisfy the hunger that fill your soul before. I make sense? I make sense. Which spirit? No, that very holy. You have to differentiate the spirit. No, the very Holy Spirit. The spirit. Spirit, not spr. No, I got spirit. Oh. When that thing Holy Spirit, momentum. Momentum. Yes, momentum. Oh. Anyway, talking about Holy Spirit, before we start show for today. Sorry. Talking about Holy Spirit, before we start show for today, e get one man, this one happen for inside obodo oyibo there. Una go see the picture now. The guy na this gang lord, area father. Cocaine, see am here. The guy na born again mafia. Born again mafia. Everybody know am, say na bad guy. As he run, go, make he go baptize himself. No, he born again. As he go, make he go do baptism. So person come video the baptism, say, ah, ah, if this guy can born again, devil can born again. E no too tey they put am for YouTube. Na from that video, na police search, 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 search. They come catch am. They say, okay, make him come. When they go arrest the guy, this guy one now, the one that the guy go dey house now say, oh, I need be now for no repent. I for just become sinner where I did. Maybe in the dodge, maybe in don already enter trouble with law. So in case make you go do baptism, dey born again. Make you for hide for church. No, but this one you not gonna hide am. But devil have no hiding place. The devil, no. Which one no get hiding place? Goldfish. Idiot. Now you don change am. Anyway, bros, when they don catch you, don't worry. The Lord will vindicate you. The Lord will vindicate you. Amen. The Lord will vindicate you. Amen. Amen. Somebody shout amen. Amen. You know say all of us fit dey here now. In co-produce us, we go do one maker it like this. No, e go good make we open church. Tim Godfrey be choir leader. Who go be pastor? No. Bam, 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 bam. You no wan be choir leader? I don tire for that choir leader thing. So wetin you wan do? Mo just stay around place wey dey share money. Then Easy Beat na usher. Nah, no, Easy Beat go be usher. Or make him be people wey dey around car park, car park well. No, you know why I say usher? You don't like me at all. You don't just like me at all. Usher, you go dey meet people, you go dey meet people wey get big, big cars. Usher even dey inside AC. Car park, no, na so dey. But what Easy go be? No, Easy go wear that bow tie like this, go dey tell people. No be usher, be people wey go say, "You are welcome. You are welcome. Please follow me." They go say, "Usher, you are welcome." So who go come dey collect offering? Na me na, na be pastor. Na me na pastor, she na mama. Oh, in the mama. No, pastor, master. Pastor, master. Oh. Me na pastor, she na master. Okay. For inside our church. Anyway, back to the second story. This one na wetin dey happen. All of una wey dey watch Nollywood, you know Stella Damasus. Correct. Now, Helen Paul don gbege Stella Damasus. Eh? He say make the Stella Damasus stop to dey change her name like he say she dey change the pant. Stella Damasus, una know her that time when she marry that man wey don die. Stella Aboderin. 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 The late Jaiye. Hey, Jaiye, hey. That one come die. But they come resemble for this picture. No, na makeup. You know say makeup. No, you go think say na Surulere. No, no be Surulere. Ah, if na Surulere na. Which one be Suru? Which one be the old one? Which one Suru? Which one Lere? Which one be Suru? I don't know. Na Stella Damasus na be Suru. Then Helen Paul come be Lere. Because e fat. I dey look the eye shadow of that time. Okay. E come be like wetin Helen Paul knack for eye. Then the eye shadow of now, na wetin Stella Damasus. Stella Damasus come leave Aboderin, come marry Nzeri. E come dey do something with Nzeribe. They come say Stella Damasus Nzeribe. Now, no be Nzeribe again. E don change. Now na Ade Monokun, Ade something something come. So, my sister, na the same question we dey ask you. At least, thank God, the Stella still remain for your name. E never change am. So at least that one fit dey as constant as, at least that one is a constant. That's the X. X, but that, the remaining ones are variable. Tomorrow now, you are too much. If it become Stella Damasus, Easy Beat. Oh, who knows? Stella Damasus, Tim Godfrey. Oh, Stella Damasus, Nwachukwu. No, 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 why? No, na Igbo. She be like say she like Igbo people. So, Nwachukwu be wetin? That Nzeribe own, e tey well well. Because the man never put ego. The man, you know, we women, we spend money with our hand. Okay. We show how much we have with our wife. With our wife. If you see our wife, you will, yeah, hey, prove. No. Anyị ma gbe nem tom, Stella Damasus, Uroriok. Okay. Uroriok. Wetin be Uroriok? It's somebody name now. Uroriok. So, Stella Damasus, Uroriok. No, that one no go get money. That one be like who no go get money. No, no be my name. We get some name. That another time we go enter name. Anyway, for the next one we go talk, wey be our topic for today's show. Una remember, those of una wey dey go on top internet, wey dey for Linda Ikeji, wey dey for different different blogs, Laila blog, Miss Petite and the rest of them. E get one cleaner wey dey for Lagos Airport for here. Her name, I don't know, na one, na Igbo girl, Josephine Agu. This girl see 12 million for airport wey person keep as a bag. Girl wey be cleaner now, come carry the money, go return am. How you take know the owner? Hey! You check, how you take know the owner? Hey! You check the address? I don't know, but they say she returned the 12 million back to the owner. So wetin come dey surprise for her now? Surprise? Now. Alo de kwage? He returned. Are you all right? Me, return 12 million. You know whether na blood money, they do. Okay, you will think, okay, you want talk say you for carry the money? See, mo talk true. In fact, now our topic for today's show be this. If you see money like this, 12 million for somewhere, and you know inside your heart of heart that it's not your own money, will you take it or will you go and report? Neri, you fit take am now, e come be blood money o. All those kind things go dey follow you. I no dey there o. Easy. No, no ask me this. I go, I must, I die. Ask him. No ask, no answer first. Ask him, Godfrey. I go ask him, Godfrey, but before we ask him, Godfrey, make we go small chicken break. Make we watch one video. Every time, easy beat, every time, easy beat. Today I don fix. Leave easy beat alone. You don set me up. See, no, what? Ask bros here, for here. Make we watch one video of Tim Godfrey. When we come back, we will continue it on top the night show. We dey come back. He must answer. Why now?